Radom nie dostanie zapisanych w budżecie państwa pieniędzy na dokumentację projektową przebudowy Alei Wojska Polskiego i ulicy Żółkiewskiego. Taką informację przekazał wicewojewoda mazowiecki Artur Standowicz. Ubolewamy, że z powodu pomyłki posłów PiS przy składaniu poprawki do budżetu państwa Radom nie otrzyma pieniędzy na wykonanie dokumentacji przebudowy Alei Wojska Polskiego. Przypominam, że był to jeden z priorytetowych celów kontraktu dla Radomia podpisanego przed wyborami parlamentarnymi, między innymi przez Jarosława Kaczyńskiego. Przypomnijmy, że Radom ubiegał się o pieniądze z budżetu państwa na projekt przebudowa drogi krajowej nr 9 i 12 ulicy Wojska Polskiego, ulicy Żółkiewskiego na odcinku od Zbrowskiego do Kozienickiej wraz z przebudową Zwolińskiego. Tymczasem w poprawce złożonej przez posłów PiS pominięta została Aleja Wojska Polskiego. Grzechem pierworodnym jest zła nazwa zadania, nieadekwatna do tego, co miasto Radom realizuje, wpisana przez parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości w poprawce budżetowej. Tam nie była ujęta Aleja Wojska Polskiego. No i niestety w toku uzgodnień wewnątrz rządu pomiędzy też wojewodą a ministrem rozwoju, niestety minister rozwoju nie wyraził zgody na to, żeby pieniądze zostały miastu Radom przekazane. W rezultacie tej pomyłki Radom nie dostanie 1 200 000 zł na dokumentację, mimo że pieniądze te zapisane były w budżecie centralnym. Jednocześnie władze miasta informują, że pieniądze na dokumentację projektową przebudowy ulicy Wojska Polskiego i Żółkiewskiego na odcinku od Zbrowskiego do Kozienickiej wraz z przebudową Zwolińskiego są zapisane w budżecie miasta, a cała inwestycja w wieloletniej prognozie finansowej Radomia. Dokumentacja jest już robiona w wieloletniej prognozie finansowej. Są zapisane pieniądze na wykonanie tej inwestycji, która jest dla Radomia bardzo ważna. No i liczymy na to, że rządzący wywiążą się ze swoich obietnic i w przyszłości na realizację tej inwestycji pieniądze otrzymamy. Bez wsparcia z budżetu państwa realizacja tej inwestycji nie będzie możliwa.